шанлы ҡаланы Дошман яуы килеп ҡаманы. Бикләнделәр тимер ҡапҡалар, Асылырлыҡ түгел ҡаҡһалар. Таш диуарҙар бейек, хикмәтле, Дошман түгел, ҡош та үтмәҫлек. Тик ҡош үтмәҫ ерҙән уҡ үтә, Уҡ үтмәҫлек ерҙән ут үтә. Көнө-төнө күктән уҡ яуҙы, Белмәйенсә тыныу, туҡтауҙы. Иләк булды алтын түбәләр, Ә кешеләр әле түҙәләр. Бер саҡ һөрөм баҫты ер йөҙөн, Ҡыҙыу дошман ҡыҙыл үгеҙен. Төбәне ул ҡала өҫтөнә, Меңәрләгән ялҡын мөгөҙөн. Мәрмәр манаралар көл хәҙер, Сәсеп йөрөй уны ел хәҙер. Иреп аҡты алтын түбәләр, Ә кешеләр һаман түҙәләр. Арыҡтарҙа тамам һыу кипте, Әсә күкрәгенән һөт китте. Нан тип һуҙған бала ҡулдары Шул һуҙылған көйө буш ҡалды. Дан ултыра ине тәхеттә, Хәҙер аяҡ атлай ләхеткә. Дан тәхете ҡалды әжәлгә. Шул саҡ телгә килде әҙәмдәр. И мәшһүр хан, затлы ил тажы, Бер үҙеңдә илдең мохтажы. Күпме булһа көмөш сәстәрең, Шул хәтле бит һинең ғәскәрең. Бәндәләрҙең күрсе йәберен, Ғәскәреңә бирсе әмерең. Никтер тажын һалды ханы илдең, Сәсе һирәк ине хакимдың. Һин бит ҡөҙрәтебеҙ берҙән-бер, Әмер бирсе, и хан, бир әмер! Бикле ҡапҡаларҙы асһындар, Ғәскәрҙәрең яуға сапһындар. Таш диуарға боҫоп тормаһын, Асыҡ ҡырҙа дошман тураһын. Үҙе бөтмәҫ, и хан, ҡыр яуҙы, Сабып өҙ ҙә утлы ҡоршауҙы. Әжәл көтөп ятыу хурлыҡтыр, Ҡорал тотоп үлеү ҙурлыҡтыр. Тыңла, ханым, алма ғәйепкә, Ҡоҙғон ҡарай һинең мәйеткә. Ғәскәреңә әмер бирсе, хан, Зилзәбәр үк килһен хас дошман. Һинең һүҙҙән ғәҙел әмер юҡ, Ҡурҡаҡ булһа, ханға ҡәҙер юҡ. Был һүҙ өсөн башҡа ваҡытта Баштар аунар ине балсыҡта. Күтәрелеп хан бер баҡманы, Ҡара һөрөм йөҙөн ҡапланы. Ике ҡашы бергә ҡушылды, Тәрән уйға сумып бошондо. Ҡөҙрәтле хан һалды ыранын, Бар ғәскәрем алһын ҡоралын. Хан алдына баҫты ғәскәре, Йөҙҙәрҙә юҡ өмөт әҫәре. Әйтте хан: Һеҙ, көсөм, дарманым, Ошо булыр һеҙгә фарманым. Күрәһегеҙ, донъя ҡап-ҡара, Асылһындар бикле ҡапҡалар. Таш диуарға баҫып тормағыҙ, Асыҡ яуҙа дошман турағыҙ. Яуҙа еңеп үлгән ҙур булыр, Ҡурҡып ҡорал ҡуйған хур булыр. Башын эйеп ғәскәр тик тора, Тирә-яҡта бәлә ҡотора. Күккә һона хан һуҡ бармағын, Асыҡтыр бит һеҙгә фарманым. Ҡымшанмай ла ғәскәр аҙ ғына, Тирә-яҡта әжәл ажғыра. Хан күҙендә хәйлә сағылды, Өндәште ул тыныс, яғымлы. Һеҙ ҡолдарым түгел, улдарым, Даным уртаҡ, уртаҡ малдарым. Шәфҡәтем күп һеҙҙең өлөшкә, Күмермен шау алтын көмөшкә. Һәр кем белә, хан мал ҡыҙғанмай, Ләкин ғәскәр әле ҡуҙғалмай. Ғәскәр уйлай, үҙең самала, Алтын ни хаҡ теге донъяла? Хан болоттай ҡапыл ҡаралды, Күҙҙәрендә йәшен яралды. Давыл өрҙө ҡылыс алышы, Күк күкрәтте яман тауышы. Кем буйһынмай минең әмергә, Шуңа харам хәтта ҡәбер ҙә. Баштарығыҙ булыр ҡаҙыҡта, Йәндәрегеҙ батыр яҙыҡҡа. Ғибрәт өсөн ошо төйәккә Тау өйөрмөн һеҙҙең һөйәктән. Дәһшәтле хан текә холоҡҡа, Хан ҡулына килеп юлыҡма. Һәр кем белә, ул йән ҡыҙғанмай. Ләкин ғәскәр һаман ҡуҙғалмай. Бер ҡырҡылған башҡа языҡ ни, Тупраҡ ни ҙә уңа ҡаҙыҡ ни. Берәү алға сыҡты атлығып, был ҡаһарман ғәскәр башлығы. Ул баҫҡанда тетрәп ҡуйҙы ер, ҡылыс һурып һелтәп ҡуйҙы бер. Уландарым, тине, уландар, һеҙме яуҙа ҡаушай торғандар? Уңға-һулға аҙмы яу сапҡан, күпме ерҙе аттан тапатҡан, ете илде гиҙеп юл үткән, ете ханды еңеп ҡол иткән, бәһлеүәнлек менән дан алған, данға тура юлдаш һаналған. Беҙ түгелме ни һуң, уландар? Беҙме яуҙа ҡаушай торғандар? Дөрөҫлөк ҙур ине һүҙендә, тик өмөт юҡ ине күҙендә. Алға тине башлыҡ, иншалла, беҙҙең алда шөһрәт, шан алда. Баштар ҡалҡындылар аҙ ғына, ләкин алда әжәл ажғыра. Дан терегә генә ҡәҙерле, ул йылытмай һалҡын ҡәберҙе. Әгәр мәхрүм булһаң өмөттән, вәғәҙәләр, янау, өгөттәр, ҡомдан ишкән арҡан кеүектәр. Диуар аръяғында хәрәсәт, бирге яҡта ҡурҡыу, һәләкәт. Тап ошо иң шомло бер мәлдә, инде һәләк булдыҡ тигәндә, Хоҙай белһен ҡайһы яҡтандыр, шайтан белһен ниндәй заттандыр. Хас байрамса ҡупшы кейенгән, хас бәхеткә тамам тейенгән бер һылыу ҡыҙ ярһый ашҡына килеп баҫты ғәскәр ҡаршына. Баш ҡалҡыта ғәскәр бер талай, ни әйтмәксе икән был бала? Ҡыҙ йылмая, шулай йылмая, хатта ирер ине боҫ ҡая. Ул өндәшмәй, һаман тик тора. Торған һайын йөҙҙәр яҡтыра. Ергә гүйә һулыш өрөлдө, шиңгән үлән гүйә терелде, гүйә көлдәр мәрмәр булдылар, арыҡтарға һыуҙар тулдылар. Ҡыҙ йылмая, йыһан яҡтыра, был өмөт бит, өмөт саҡыра. Күңелдәрҙә ғәйрәт яралды, ҡулдар ҡыҫып тотто ҡоралды, ғәскәр әйтте: һылыу, беҙ әҙер, әмер бирсе беҙгә, бир әмер. Тик йылмая ғына ине ҡыҙ, ауыҙ асып былай тине ҡыҙ: Мин бейергә килдем майҙанға, һеҙ дошманды еңгән байрамда. Күк күкрәне, йәшен атылды, бар ҡапҡалар берсә асылды. Бәһлеүәндәр яуға ташланды, и муйындар һаҡлаң баштарҙы. Өс көн, өс төн ҡаты дау бара, саң болоты күктә сөм ҡара. Ҡанға батып ҡыҙҙы һөңгөләр, йылға ҡандар ергә һеңделәр. Аҙыҡ булып ҡоҙғон туйына, башһыҙ ҡалды бик күп муйындар. Ярты ғәскәр яуҙа йығылған, ҡый үләндәй дошман ҡырылған. Дүртенсе көн ҡала ҡырынан киткән бәлә, киткән һәләкәт. Еңеү туйын иткән мәмләкәт, илгә кире ҡайтҡан бәрәкәт. Тик ҡыҙ ғына ошо байрамда Бейемәгән сығып майҙанға. Ҡасып атҡан хаин уғынан ул йылмайған көйө йығылған. 3 көн, 3 төн тауҙар һелкенгән, йылғаларҙан тулҡын эркелгән, урмандарҙа ағас бәүелгән, болот тетрәп, ямғыр түгелгән, күктәге ай хатта сайҡалған, ергә ҡолап төшмәй саҡ ҡалған. Шулай бейегән ти бар ғаләм, аяғына баҫҡан һәр әҙәм. Был әлбиттә иҫке әкиәт. Әкиәттә ошо хәҡиҡәт. Әгәр мәхрүм булһаң өмөттән, вәғәҙәләр, янау өгөттәр, ҡомдан ишкән арҡан кеүектәр. Йылмайыуҙан көслө әмер юҡ, ул әмерҙә янау йәбер юҡ.